nunca te dejará pasar. Los falsos, los mentirosos, los perros, los corruptos. Hasta la caverna donde mora, abrazado en tu boca y en el pecho lleno, el mismísimo Satanás. Vivió el espanto, conoció el castigo del mal, aprendió a despreciar. Anímate de una vez y entra en este nuevo reino. El frío aún se ahonda en mis huesos y me atormenta el miedo. ¿Qué esperabas? Lo más abajo en el infierno, más helado. Humecido, mudo, Lucifer respira el frío torbellino de tu última soledad. Odio y desamor, crueldad sin fin, ¿qué hay más triste que carecer de amor y de consuelo? Calma, espíritu, y sígueme. Arriba me espera tu enamorado, Beatriz. Yo te invoco, amado Júpiter, venga tu poder y tu gloria, Señor de la luz y del fuego, limpia el alma de este peregrino.
rocío del cielo, linfa clara, borra de la tristeza. Estoy a salvo. Guárdame en tu memoria y cuida tu alma para que algún día podamos encontrarnos. ¿Cuánta paz me daba tu música? Alegra la penuria de mi viaje y canta una canción. Soy mi hijo.
agitaba el corazón de los hombres. Vibra tu pluma en la tierra. Los humanos todavía aplicamos el sabor secreto en tus versos extraños. Me recuerda. ¿Cómo podríamos olvidarte? Tu fama venció a la muerte. Fuiste lumbrera de Italia y del mundo entero. ¿Cuánto tiempo va a tener el bien aprendiendo contigo? Minerva me inspiraba. Apolo me sostenía y las nueve musas me señalaban el oriente. Que el rey de mi coraje. Que me atraste la audacia. Que brote entre mí los dulces y poderosos versos que fascinan a los hombres. Controla. Domina tus palabras, que tu verso diga lo que está oculto y brille desde adentro. Nuestro canto es glorioso, nuestra poesía esconde secretos. Haz que te comprenda. Señor, cuánta belleza pusiste en el cielo y en la tierra. Y en nuestros versos no hay alegría ni consuelo. El verso nace en casa de los dioses. Ellos dictan y nosotros transcribimos. Bien finados, espíritus electos, díganos por dónde se abre la montaña. Morimos por la fuerza, fuimos pecadores hasta la última hora. La violencia y el engaño nos arrancó la vida. Pedimos perdón al cielo y salimos del mundo en paz con Dios. Quien quiera que seas, ¿no me viste alguna vez? Yo soy Manfredo, hijo de Constanza Beatriz, reina de la Corte Sicilia. Horrible fueron los pecados. Dos veces me atravesaron el cuerpo. Me morí. Solo no me entregué a quien con gusto perdona. Que mi esposa ruegue por mí. Así de gravemente. Va a morir.
ábrenos la puerta para purgar y ascender al cielo. Solo por el ceremonial.
mentire, rara Sarquinias. Pero è la magia nera. De mis dos favoritos, mi prescindible tesoro. Me cuide mi oficio de pacificar la vida. ¿Qué me decís? Dale. La humanidad no se ve. Un rey puede seguir a los padres. Y de mal padre puede venir el rey bueno. La honestidad hay que ganarla. Ninguna furia sangrienta es honesta. Y a poco muere. ¿Qué tal?
Amanse los unos a los
Mucho más de 10 semanas.
de quien fuiste. Bondadoso eres. Sin embargo, todavía no fueras. Yo fui el rey de Francia. Hugo Capeto. Vine haciendo lo que ni empecé Luis. Raíz de mí, una rata enferma. La ambición de mi hijo lo llevó a su tierra de Francia, de Italia. Los demás fueron asesinos y corsarios. Avaricia. Aquí despido mi propia sangre. ¿Cómo despide mi propia carne? No vuelvo que se lleva la vida. En hambre y en sed. Aquí
corazón y el agua del arroyo servía para calmar la sed. Juan el Bautista comió mil langostas en el desierto. Yo soy el Cristo. La diosa de Petra me enfureció de hambre. Lo comí todo. Vendí a mi hija varias veces para conseguir comida. Y al final me comí a mi hija. ¡Fuera! ¡Fuera! Soy mi papá. Lo cual. Terror de las heridas de la familia. Mi epitafio decía: alegres en las anguilas, muerto está el que vivas. Y se arrancaba la anguila. La lujuria manda. Pasión. Deleite. Dinero. Amor. Quiero vivir en mi amor. No. Cuando la sangre se hace semen, baja en el amor a la parte más pura y se une con otra sangre que se hizo un día una vacía. Ambas se juntan para dar y recibir una de la otra. Primero coagulan como una planta viva, luego forman los miembros de lo que es semilla. Y entonces, Gloria, así como el nuevo ser ensambla un cerebro perfecto, el primer motor, enamorado, mira contento el árbol de tal maravilla y sopla en ella un espíritu perfecto. Una naturaleza llena de paz y de amor, capaz de comprenderse y comprender al mundo. Por dentro de un ser humano, la mayor y más estupenda belleza del universo. ¡No!
infame estaba el maestro. Maestro mío, tú enseñaste el nuevo estilo. ¿Cómo es entonces que cantaste el verdadero amor? Mora siempre la luna en el corazón gentil, como goza la espesura de la selva helada. La naturaleza no hizo la luna antes que al gentil corazón, ni al gentil corazón antes que la luna. No hay amor sin gentileza. Este es un tormento, pero no es la muerte. Hacerte. Pruébalo. Verás que este fuego no quema. Dame, hijo mío, anímate y pasa esta prueba. Dios, ¿cómo quema este fuego? No quiero entrar. ¿Por qué tengo que sufrir ahora? Esta llama es un muro que te separa de Beatriz. Entra sin miedo. Pasa de una vez, que el amor te muera. Purísima llama, que me incendias por dentro y por fuera. Sigue avanzando. Verás de nuevo los dulces ojos de Beatriz. Y levántate una vez el templo al supremo arquitecto.
Entremos a leer entonces. Yo no puedo. Yo soy de la tierra de los filósofos. Allá abajo estoy con Pitágoras, con Aristóteles y con el divino Platón. Debo despedirme. Pero antes inclínate para recibir mi bendición. Aquí te traje con ingenio y con arte. Ya no seré tu conductor, pero será tu propia voluntad. Fuera estás del infierno, más allá del purgatorio. Mira el sol, que es la frente de renuncia. Mira las hierbas, las flores, las frondas que aquí la tierra por sí sola produce. Mientras que lleguen alegres los ojos bellos que lagrimeando venir a ti me hicieron, puedes sentarte o puedes pasear por ella. No aguardo mis palabras, tampoco mis gestos. Libre, recto y sano tu arbitrio, y sería errado no obrar a su mando. Lo que yo a ti y sobre ti te corono y mitro. Adiós.